USA-p Kalaallit Nunaannut alapernaarsuinermik annertusaaniarnera pillugu Amerikkarmiut aviisianni allaaserisaq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen qisuariarpoq. Ilagiit akornanni misissuisarnerit allallu maannakkut tusakkagut ingerlanneqartut soorunami akuersaarneqarsinnaanngilluinnarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilagiit akornanni isertortumik alapernaarsuineq akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq Naalakkersuisut siulittaasuata Amerikkarmiut nunatsinni alapernaarsuisinnaanerat pillugu akissuteqarluni erseqqissaatigaa. USA-p Kalaallit Nunaannut alapernaarsuinermik annertusaaniarnera pillugu Amerikkamiut aviisianni Wall Street Journalimi maajip arfernanni allaaserisaq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen qisuariarpoq. Ilagiit akornanni misissuinerit allallu akuersaarneqarsinnaanngilluinnarput. Jens Frederik Nielsen kisimi taama isumaqanngilaq. Ministeriunermi Oslomi tusaasiortuni ullumi apersorneqarluni aamma qalleqqissaavoq. We have already responded. It's rumors in a international newspaper and Akissut pigereerparput. Nunatta Malaat aviisianni tusatsiagaavoq. Ilisimaneqartutullu nunanut allanut ministeritta USA oqaloqatigeereerpaa. Soorunami iligisaq alapernaarsuiffigineqarsinnaanngilaq. Of course, you cannot spy against an ally. Amerikami isertortumik paasiniaasartut Kalaallit Nunaanni alapernaarsuiartortitseqqullugit USA præsidentiata Donald Trumpip peqqusimagai aviisip allaaseraa. Nunattali ataqqineqarnissaa suli piusoq Naalakkersuisut siulittaasuannit oqaatigineqarpoq. USA-mut tunngatillugu oqariartuutigisat taavalu nunatsinninngaanniit piumasaqaatit. Taakku piupput, aamma attappagut, aamma sakkortusisamik ataqqineqarnissarput, ataqqinninnermut pissusilersorfigineqarnissarput taanna oqaatigaarput. Pissutsit ataavartumik malinnaaffigissavagut. Vi kommer til at indkalde den. Amerikkamiut aviisianni paasissutissat ernumanartut pillugit nunanut allanut ministerip Lars Løkke Rasmussenip Amerikkamiut aallartitaannik sisamanngornermi ataatsimeeqateqarmat Naalakkersuisuniit aamma peqataasoqarpoq. Oqaluuserineqarsimasulli pillugit Naalakkersuisut siulittaasuat oqaaseqarsinnaannginnerarpoq kisianni. Erseqqissarusupparput nunarput eqqartorneqassatillugu nunarput tamatigut peqataasussaavoq. Taamaammat avammut oqariartorneq nammineerisamik ataatsimeeqateqarnissamik taanna soorunami uggornartuuvoq, nunarput pineqartillugu tamatigut peqataassaaq. Politikerit ilaannit Amerikkamiut Nuummi sinniisoqarfiata matuneqarnissaa politikerillu tamanna oqaluuserisariaqaraat oqariartuutigineqartareerpoq. Tamannali piffissaasorineqanngilaq. Isumaqarpunga matusinissanik allanillu eqqartuineq maannakkut pissusissamisuunngitsoq. USA præsidentiata Kalaallit Nunaat pilerigilluinnarpaa. Nunattalu USA-mut ilanngutitinneqarnissaa kissaatigalugu oqaatiginikuuaa. Trumpillu Kalaallit Nunaat pillugu pilersaarutaani aningaasaliisartut namminersortut qitiulluinnartumik inissisimasut ilisimatusartoq naliliivoq. To make sure that the support Andrew Calthorpe Leiden Universitetimi Hollandimiittumi ilisimatusartuuvoq. Taassuma Amerikamiut nunasiaateqartunut nunanullu allanut politikkia piffissap ingerlanerani qanoq ilusilersorneqarsimanersoq ilisimatusarfigaa. Trumpip pisortaqarfianit allakkat isertuussat New York Timesip saqqummiussimasai tunngavigalugit USA-p Kalaallit Nunaannut attaveqarnerulerniarluni periusai marlunnut avinneqarsinnaasut ilisimatusartoq naliliivoq. Greenland could undergo an economic boom. Kalaallit Nunaata pisuussutiminik atuilluarneruleruni aningaasaqarnikkut siuarujussuarsinnaavoq. Pisuussutillu isertitsissutaasut Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinnut nunamullu aningaasatigut isertitsissutaassalluni. Aappaattut Alaskami Kalaallit Nunaannilu inuit kulturikkut assigiissutaat ukkatariniarpasippaat. In the US state of Alaska. Aatsitassat qaqutigoortut ilaatigut illersornissamut atortussat sanaartornerinut atorneqarnissaat Amerikamiut soqutigisaraat. Pissaanilissuarnit allanit atorneqannginniassammata Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni tunngaviusumik isumaqatigiissuteqartoqarsinnaasoq Andrew Calthorpe naliliivoq. Well, their plans haven't advanced. Naak pilersaarutaat suli tamaanga killinngikkaluartut atuakkakka naapertorlugit namminersortut aningaasaliitinniarlugit ukkatarinnipput. USA-lli naalagaaffia aningaasaliissuteqanngilaq, aningaasaliinissalli namminersortunut tunniuppaat. Run investment is left to the private sector. Business opportunity if it's desired. Trumpip nukissiornermut siunnersortigisimasaa Drew Hahn nunatsinneeqqammersoq KNR-ip saqqummiuteqqammerpaa. Taanna naapertorlugu USA-mi namminersortut Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiornermut, aatsitassarsiornermut, nukissiornermut aalisarnermullu 66 milliardit koruunit missaanniittunik aningaasaliinissamut piareersimapput. Amerikamiulli aningaasaliisartut malinnaaffigeqqissaarneqartariaqartut Andrew Calthorpe oqarpoq. Of course, economic investment. Aningaasaliinersoorunami inatsisitigut akuerisaavoq, kisiannili sunniiniarluni tatisineroriartoqarsinnaanera eqqarsaatigalugu allaalluinnarpoq. Is different. Yeah, everything's okay. Naak aningaasaliisut namminersortut namminneq soqutigisatik aallaavigalugit iliuuseqaraluartut tamanna Donald Trumpip USA-mut pilersaarutaanut annerusumut ilaanera mattunneqarsinnaanngitsoq ilisimatusartoq oqarpoq. Trump administration that Trumpip pisortaqarfiata pilersaarutaa iluatsissappat aatsitassanik qaqutigoortunik namminersortut aningaasaliisariaqarput ineriartortitsisariaqassallutillu. Aningaasat Kalaallit Nunaata tiguarnissaanut kalaallinullu akiliinissamut atorneqarsinnaapput, tamakku tamarmik toqqaannanngitsumik pissaaneqarnerulernissamut pingaaruteqarput. Choose a future under US sovereignty. Massakkut allarluinnarmut saassaagut, Kullorsuarmiit nutaarsiassaq saqqummiutissagatsigu. Upernaviup nunaqarfiini qulimiguulimmik angallassineq aallarteqqippoq. Qulimiguulik qaammatip missaa Kullorsuarmukarsimanngitsoq ullumi mippoq. Qulimiguulik Kullorsuarmut kingullermi apriilip qulingiluaani missimasoq ullumi mimmat Kullorsuarmi atuartut nuannassimasut Kullorsuarmiu Birgitta Karmann Danielsen oqarpoq. Pilersaarutit malillugit Kullorsuarmut qulimiguulimmik aqagu arfininngornermi tikittoqaqqissaaq. Royal Greenlandip pisortai tallimat siorna katillugit 25 million koruuningajalluinnarnik pissarsipput. Suliffeqarfissuarmili sulisut ilinniarsimanngitsut nalunaaquttap akunneranut 122 koruunissisarput. Taakkua nikinganerat naapertuutinngitsoq sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiat isumaqarpoq. Royal Greenlandimi pisortaqatigiit tallimaasut 24,9 millioner koruuninik siorna pissarsisut nalunaarummi uani atuarneqarsinnaavoq. Suliffeqarfissuarmi tassani aalisakkerivinni sulisut ilinniarsimanngitsut akunnermut tunngaviusumik 122 koruunit 47 ørenik akilerneqartarput. Nikingassutaasut naapertuutinngitsut SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen isumaqarpoq. Naamik, naapertuutinngilaq, tupinnanngilluinnaqqissaarpoq taanna naammagineqanngimmat. Suliffeqarfissuaq Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq aalisakkerivinni sulisuminut aningaasanik tukkornerusariaqartoq siulittaasoq isumaqarpoq. Qangali isumaqartuarpunga aalisakkerivinni sulisut aningaasarsiat appasippallaartut. SIK-p aalisakkerivinni sulisut sulinerminni atugaasa qanoq innissaat Royal Greenlandimut isumaqatigiinniutigisarpai. Tassa SIK Royal Greenlandimi atorfilinnut isumaqatiginninniartarput. Suliffeqarfissuulli siulersuisui aningaasanik sinaakkusiisarmata taakkua aamma aningaasivimminnit aalisakkerivinni sulisunut pilliuteqarnerusariaqarsorai. Suinnarni akisussaasut, siulersuisut akuersisariaqarput annertunerusumik qaffaavigineqassasut ulluinnarni napatitsisut tassa aalisakkerivinni sulisut. Jess G. Berthelsenilli SIK-p ilaasortai qanoq aningaasarsiaqartariaqaraluarnersut pillugu apeqqut akiumanngilaa. Ukioq manna isumaqatiginninniartussaavugut aamma Royal Greenlandimut, taamaattumik maannakkut kisitsisit saqqummiussuinianngilanga. Paavi Leo 14-iat nunarsuarmi katuullinut 1,4 milliardinut ippassaq qullersanngorpoq. Paavinngortullu angajuata nukkami paavinngornera upperiumanaateqqaarsimagaluarpaa. Paavi Leo 14-iat paavitut ivertinneqarnerminiit naalagiartitsinera siulleq ullumi pivoq. Paavitulli toqqagaanera ippassaq saqqummiunneqaqqaarpoq. Katuullinullu qullersanngortup angajuata This picture nukkami paavinngornera fjernsynikkut ippassaq paasivaa. I got the phone call that there was white smoke coming out of the chimney in Rome, so I went. Sianerfigineqarpunga Romimi pujoorfimmiit qaqortumik pujortoq. Taamaammat ammukarpunga fjernsyn ikillugu pisullu isiginnaalerlugit. Soraluara sianerfigaara paasitinniarlugu qaqortumik pujortoq. Qatanngutini kardinali Robert Prevost paavitut toqqagaasimanera upperiuminaatseqqaaraluarpaa. And we watched and together, and then we saw the curtains move, and then we saw Soraluaralu marluulluta fjernsynikkut saagut illikartinneqartut isiginnaarpagut. Kardinalilu kina paavinngornersoq nanaarutigaa. Soraluara nillialerpoq. Tassami akkagigamiuk. Uanga pisoq ilimagisanniit allaanerungaarmat upperinngikkaluarpara. Habemus Papam. This is the picture of the new pope. Paavi Leo 14-iat qatanngutigiinni pingasuusuni nukarlersaavoq. Meeraasorli inersimasunngoruni palasinngornissaa nalunngereersimallugu angajua oqarpoq. We knew when he was a little kid that he would be a priest. That was never a question. Meeraasorli nalunngilarput palasinngorumaartoq. Tamanna apeqquserneqanngisaannarpoq nalunnginnatsigumi. Kisianni paavinngornissaa naatsorsuutigisimanngilarput. So this was taken in 2023. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaaravit, akunneq naalluarisiuk.